Assalamualaikum, kembali lagi di BT Channel Berkah Tanaman. Kali ini kita akan bahas apa sih? Tentu sudah ada di thumbnail ya, kita akan membahas tentang tanaman kencur. Kencur adalah salah satu tanaman yang sering kita temui, juga sering digunakan sebagai bumbu dapur yang memiliki aroma khas yang segar. Selain sebagai penambah cita rasa masakan, kencur juga sudah lama dikenal sebagai obat alami. Rasa dari kencur sendiri terbilang unik, yaitu ada sensasi pahit, pedas, tapi hangat. Kencur memang merupakan jenis tanaman yang kaya dengan kandungan minyak atsiri dan senyawa alkaloid yang berkhasiat sebagai obat. Jauh sebelum berbagai obat-obatan modern muncul dan dijadikan cara untuk mengobati berbagai macam penyakit, orang Indonesia berhasil memerangi penyakit dengan obat tradisional. Salah satunya menggunakan tanaman kencur ini. Tanaman yang berasal dari Asia ini masuk ke dalam keluarga jahe-jahean, lengkuas, kunyit. Itulah salah satu alasan mengapa dasar masakan tersebut memiliki bentuk yang serupa. Tanaman kencur biasanya tumbuh subur di daerah pegunungan atau dataran rendah. Tanah yang paling baik untuk menanam kencur harus gembur ya teman-teman, alias tidak banyak mengandung air. Khasiat kencur yang diolah sebagai minuman jamu bermanfaat untuk meningkatkan nafsu makan, mengatasi masalah pencernaan, sakit perut, sesak nafas, pilek, dan juga sakit kepala. Dan untuk mengobati batuk, caranya cukup mudah nih. Cukup cuci kencur, kupas, parut. Letakkan kencur yang sudah diparut tadi di atas kain dan peras untuk mendapatkan sarinya. Bisa ditambahkan dengan sedikit sirup nipis dan madu, lalu diminum. Terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa di like, comment, subscribe, dan bagikan jika kalian rasa ini bermanfaat untuk yang lain. Terima kasih.